La non ne karjap lake dak Lobonghat adolong lo, lake aphrang la Sar Roton Ingti alang contract keklem un ahut labangso adolong kepalongdun mate ladak longvek nangji pu alangli kachesongdun pen mate kehangdun pen labangso adolong kipi tekang lo. Lake Lobonghat along adolong lo. Lasi nangtum aphan nangpaklangpo. Lahelo ho. Lake Lobonghat along adolong lo. Hello. Lake Lobonghat along adolong lo dak. Lobonghat adolong lo jo. Nanglitum aphan nangpaklang pon thulo. To non ne nangkele thu abang lake dak ke Deithor adolong lo. Deithor adolong lake aphrang Sar Roton Ingti alangli sorkar kedobom ahut alangli kipi tekang labangso adolong lake, labangso adolong ladak ta nangji, RCC adolong nangji pu alangli labangso a-tender kepalong tekang. Ladak ta ko alangtum aphan pachinilo, patumi neli ha Kohora to Kakojan, Kakojan pen non Deithor lapen hadak Lobonghat. Anta me neli humri damsi nanglitum aphan nangpaklanglo. Dak ke Sar Roton Ingti alangli MAC mate alangli EM, alangli malom sovet setame ladak Deithor adolong tame alangli si lake kipi tekang, lake BJP atum chekrong setame lake ahok kali. Ta kepalong abang ke lake labangso bill, labangso tender kepalong, labangso adolong kepagrant kang lapen kepalong kang abang ke lake Sar Roton Ingti. Lasi nangtum aphan pachinilo. Sedun lang o, lake Deithor alang lo ho. La Deithor adolong lo. La Deithor alang lo mati dei, nangpaklangpo. Lake Deithor alang lo, arang rong lo mati dei. Lapu ke aber lo jo. Lalo. Lasi labangso adolong abang ke Duarbagori APHLC IT cell ahin pen kepachini abang ke lake BJP atum lake kachekrong thap. Lasi le Duarbagori APHLC IT cell ahin pen kepachini abang ke labangso Deithor adolong setame lake Sar Roton Ingti si lake labangso adolong alangli tender kepalong tekang lo lapen alangli council kikhibom ahut alangli aning keme pen labangso CPMDK atovar lo, ha Chokihola lapen ha Kohora labangso a-road, labangso adolong setame Deithor arat, Kekang Adong arat, lapen la Paklangso, lapen pu Rongteke, lapen pu Arlong Chuhu arat atum aphan tame labangso alang kethe pen kejok loji aphan ke Sar Roton Ingti si labangso adolong RCC ke kipi tekang lo. Lalo lasi ako ne dak pen damthupo ha Rongbonghat adiri damthuji. Lasi alangli labangso keklem kipi tekang an akam nanglitum aphan, ove kimi atum aphan lapen dak Duarbagori lapen Karbi Anglong arat atum aphan ta, neli Duarbagori APHLC pen humri si neli IT cell ahin pen alangli keklem tekang akam an neli paklang ponlo. Lasi lason kemesen abangphu lapen lason kam keklem abangphu aphan ke non kevangjilang setame alangliphan ke MLA anghoi tame alangliphan vote pira India Alliance pen pahaira puthot alangli kam keklem thuji aphansi neli ahin pen tame Karbi arat atum ta cherap chetudun nangpo pusi neli labangso achatai along pen choningrilo. Kardom. Lapen ako puthot dak abang nangpaklang thupo, ladak abang ke Rongbonghat adolong lo. Lake ilitum asar Roton Ingti alangli government kedobom un ahutsi ladak ha Kohora to dak Rongbonghat an. La-an setame along along adolong tame nangtum aphan paklang ponlo, lasi non abang ke lake Rongbonghat adolong lo. Lasi nanglitum aphan paklang ponlo ko lake BJP sorkar aphan ke pudamlo pulote thangta avelang, ningkan kep an non ha hon des tame thangta avelang. Bonta Sar Roton Ingti kedo ahut ke labangso Chokihola lapen ha Rongmongve mate Kohora kedam atovar abang ke alangli ke along tin tame RCC adolong ta pibomlang. Jo. alangli ke pitekanglo. Alongtin tame RCC adolong pilo. Ladak ke Rongmongkhat adolong lo. Lasi nangtum aphan paklang ponpo. Lake Rongmongkhat adolong lo. Jo. Lake aphrang Sar Roton Ingti alangli ladak labangso adolong tame alangsi kepitekanglo. Jo. Lalo, lasi nangtum aphan pachinilo. Lasi ladak thot tame nanglitum aphan pachinilo, lata Sar Roton si kepilo. Labangso alang setame. Lasi non abang ke alangli keklem kedamtang ke sorkar kedo ahut ke alangli klemkle pu pu athai ave. Klempik anlo lapen kachingthur amo anatthu alangli ke bor-ipik lapen palongpik anlo. Lasi ako laso aputhak tame nang alata Sar Roton si kepilo pusi alangli ahin pen tame chethanlo lapen rat atum ta nangthandunlo. Lalo lapen hala ke dolong lo. Lake dak Rongmongkhat adolong lo. Lalo. Lasi ako non nangtum aphan paklang pon thubompo. Dela nanglitum rat atum anta hilidun athai ave dei, la aphrangsi la Sar Roton Ingti si lahai ke hospital kevanpo alam abang ke. Hilidun athai avelo ke. Alo, neli ke dak si keklem he. Keklem he dei, setame chinidun ba dei atum non abang ke kevan. Ke. Dei. Nanglitum chinipo. Chini dei, lahelo dei. Lapen lahai me anta kalanglo ke dei. Kalanglo. Hala anta kalanglo ke dei. Dak do-an kalanglo bo. Kalanglo ma. Dei. Kalang. Lalo lake aphrangsi Sar Roton Ingti sorkar kedobom ahut alang ladak arat atum aphan si kachelang kejoike aphan kepikang adim lo. Lasi neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen labangso alangli kepi pu ahok ahok he setame labangso rat atum tame hilidun athai avelo pulo. Lake rat atum ta nangthandunlo, alanglitum setame nangthandunlo. Lahelo. Model Hospital lo dei. To. Choklo. Nangtum aphan pachinilo, neli ladak Rongmongkhat along kepathu aklam do-an setame lapen halahai ahem mokha, lapen lahai ahem mokha an tame lapen labangso aphir do-an setame alangli methang pensi namsi dak Rongmongkhat kedo arat mate kepathu alongle ladak setame Sar Roton Ingti si alangli kadokave tame pitekanglo, halabangso ahut alangli council kecharibom ahut. Lasi lahai aputhak tame neli Duarbagori IT cell ahin pen kepachini abang lalo. Lasi lahai aphir amokha an setame lake Sar Roton Ingti si kepilo. Lalo lake dak Rongmongkhat along lo. Lahai aphir an setame lake sar si kepilo. Lake Roton Ingti alangli education EM kekhibom malom sovet setame lapen alangli MEC malom sovet kekhi setame alangli lahai ta klem pitekanglo lapen panong pitekanglo. Lapen dolang ha Dolamara along setame nangtum aphan paklangpo, ladak ke Rongmongkhat along kepathu aklam ta sar si kepilo. Lapen halahai ahem an tame sar si lahai amokha an tame alangli si kepilo. Lalo alangli kam klem-o. Lasi sana leader aphan kopi pusi Duarbagori arat atum obumlo ma. Lasi non kevangjilang abang ke apor kimi pitutha. Lamsi kadevelopji aphan pusi neli labangso stai along pen pulo. Lasi BJP atum jonghele chepindak seta, BJP atum jonghele chikrong setame foundation abang ke, upgraded abang ke Sar Roton Ingti alangli si kadokave development ason an lapen kepathu aklam along punon, hill development punon, water supply punon, la kadokave hem do-an setame alangli si pibomlo. Lalo lasi non kevangjilang MLA setame rat atum mathadun tha pusi neli labangso stai along pen chiningrilo. Lahai hem lahai kadokave ta sar si la kadokave ta pitekang, la Sar Roton si kepitekang pu alam thak nangtum pen thanji. Ahok lo lake. Sar first nanghailo. Ekdom aningkanvang ta dak. Mane state pen ta dak nangkhela abang do. Oh, oh. Manipur pen ta dolo. Halaso ahut ke he? Oh, Manipur pen ta dolo neli kechinidun ateng ke. Lapen or hedi. Or Assam ke dak nangkhela abang dopiklo. Halaso ahut kevang aphan poisa do pipo. Kedam ahut aphan tame, mane one week aphan poisa pi. Oh, oh, oh. Setame heloving, heloving hedi. Ilitum lahai player chinidunde, setame ladak hedi, vang, vang dopik lapen. Mane Diphu an asusi ma pu dak nelitum khela kelang. Aphrang aphrang ke hedi. Aphrang aphrang ke hedi. Non abang ke ladak sar Richard Tokbi MEC ta khilo, non education EM ta, non ningkan pho atam ta kechokpo. Oh. Setame aphrang ason athak kepathu ko-an ne riso yang ta chihunglo, lapen kecharli anat ta la-an pachihunglo. Tame non abang kepathu aklam along tame, tame non abang lahai abang ke theklongle lapuson lo ba nang. Theklongle. Non ke isi lang nam rong bina system mandetlo. Di. Mane aphrang asonsi non em la-an si chelar nangkok mati. Setame non abang ke di. Mane chetherak memelo. Duarbagori neli pangbarpo. Nilip ke MAC chot. Pobitro chot. Hadak EM ave. Setame tovar dangpi dangpo nangli non em survey damtha. Nangli nohok le damtha di. Lapu poka li doklo. Kalang, kalang. Lasi nangli lahai abang di. Pini la kadokave rong Duarbagori aphan pachinitha. Choi, choi. Pachini. Laso dak nelitum hedi. Congress lo nelo. KSA atum nelitum he. Constitution damlo. Mane laso ali mesen nei bo. Aphrang ke poka li saidelo. Setame alanglitum la tovar hedi. Koson la Saint Gabriel he. Council pen pipo, laso council pen tender dokok amatsi nelitum abang kham khe-un-e mati. Rat atum ke lasi. Lalo. Lapen amatsi jutlaplo. Jutlaplo di. Te non Sar Roton Ingti ke non MLA, non alangli te ticket chepalonglo. Si labangso aputhak nangli ne channel pen la Duarbagori arat atum aphan nangli ahin pen kopilo nangli rat atum aphan labangso achatai along pen nangli kipuji abang ke? Neli ke la non political along ke neli first lo. Sar along kedun pusitame. Alangli aphan mepik, keklem kedam alangli free pik non ke. Ningkan kep kechari ko-an develop pik han. Kalang lo. Laso dak katai di, nelitum 10 minute ya laso dak nelitum laso dak kedam. Setame non Rongbonghat to Lobonghat. Non 10 abang minute ke? La. Non ke ghonta isi nai nang di. Lason jo. Lalo. Lasi kadokave nangli pachini noi lasi non phongphong ke abang ke APHLC alliance pensi alangliphan nelitum pahaidunpo. Lasi lahai alanglitum kekoi school ahem, medical college punon, college an setame hedi, alangli nelitum aphan nangthanlo. First ke ali paphrang pansi la model college do, lapen degree college do, hospital, la-an so se pajingthur ponpo. Di. Duarbagori chot kali lali ke, alangli ke kadokave at alangliphan chini, lasi alangli keklem kedam ke nangli non em lapu kedam kevang mane mane aphan arju sam nangliphan nangchethan labi. Non dak college dolo, lata sar si vanlo. Lobonghat, la Lobonghat along koson pupo bridge ta lo, Tekang Adong bridge ta lo, lako ladak bridge ta lo, Rongbonghat bridge ta lo, model hospital vanlo. Anke hadak model college do, degree college do, sob ta alangli si vanlaplo. Lasi non nelitum kachiningri lalo, non du kevangji abang ke, alangli kehai aphansi nelitum ke cherap pon. Pi apot na pute la non kedamtang an ke alangli amu lok la. Richard Tokbi ke thangta ke, mane theklongle. Ave, ave. Duarbagori lang nam edo pute la tichu he. La murti sivet ma pu. La anvet nelitum la anvet theklong. Theklong hadi. La anvet. Neli men lake Jason Ingti, neli rong dak Rongbonghat malo. Ahok lo, sar EM malomso apor keklem un ahut sitame alang ahin pen keklem nangji do-olang tema, sitame alang a period ahut keklem tekang an ma ke kadokave rat atum ta sitame thekpronglo. Lapen keklem an sitame isi momo future aphan itum Karbi akhei, te itum la Duarbagori arat aphan sitame alang kanghon tekang lapuson angthek ilitum theklonglo. Lasi ahok klem alangli keklem pen kadokave ale kelongji aphansi alang klemlo, alang malomso apor EM kelongdun ahut sitame. Alang EM longdun sitame aningkan, ningkan phli ne, ningkan pho ne, lapuson anvet. Lasi labang ke ahok lo, klem alang. Ningkan kep angbong pen alang keklem non kikhibom akehai Richard Tokbi pusitame alang along ke masap ta kachephodun ave. Klem-et ateng lo. Model college punon, model school punon, hospital jo lapuson. Degree college. Degree college jo lapuson mesen mesen itum la Karbi akhei aphan alang kachinghon ajok klem pilo. Lapen non theklongji akehai Richard Tokbi abang. Itum non nangli damde theklongji. Ladak Rongbong High School alang keklem Ningkan pho lo sitame non anta ahem ketang, ketangte dolang. Khirki anta bonai ne pinlang. Yo ningkan pho lo akam, akam ke kevan tang ke, kevan tang tame ke. Tangte lang. Nangli dang langdam tame. Khirki ta tangte, jo lapuson high school ladak Rongmonghan High School. Si lalo. Kacheprek abang ke. Aphrang, aphrang pen non. Aphrang pen non kacheprek dam. Jo lapuson. Lalo di. Neli men ke Wilson Ingti, Rongmonghan aso. Akenang, kenangji alam abang ke avelo, pu alanglitum than ta thanlo, ahok alam lo. Emekli pen thanlonglo lo. Lapen dak Rongmongha, Dehiri Rongmongha, Dethor lo, solo chinilo. Roton Ingti adin ko-an kam klem klemkle ke. Te non pen aphrang lang nang lo pon te non abang total masi nil. Nil. Avedetlo lake. Itum ke alang chepathedunlo, chejokdunlo, mi aklem ala pen patheklang monit pu, ta alangli abang lapen pakai thek kali ave chudi hang yang. Ave chudi, nangli ahin pen abang ke theklong abang ke. Itum theklong abang ave hang ya. Tovar ta aphrang iksip. Non ke yo ringhan sai dele. Di. Lapu le yo. Lalo. Si akmayok aphan ta neli kali da aphan ta sorsang tungte. Tame kethekthe ma pu. La, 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 la. Lam ve. Si non itum kemang abang ke, non kevang abang ke, kemang kili abang, MLA abang ke lalo. Jongsi Doctor Momin ba alang ahok la. Iti ko nangklemlo la. Klemlo, ta klemlo. Alang ticket long ade ma. Non iri buk pone pi pone. Lalo, lalo. Dehri tovar tame ini keklem Doctor Momin si klem pule. Tame non aphi abang ke lake consensus itum klem cherai thudet mati. Cherai thudet. Dalam mara son thal mati. Kalang, kalang. Si hala halam ta kenangsot itum ading atum abang kematha ni kenangsot dalam. Kenangsot lalo. Lapu le he. Si jat le pu non non kilik abang ke netum abang ke dak rong arat atum abang kematha ke lalo. Akemesen aro keme aphrang ta nangklem pitheklo aphan si non kevang abang ke ya kali kalang tame netum Congress pen APHLC ke Roton Ingti aphansi pahai pi ya. Nanglitum akemang abang. Akemang ke lang ve. Lapen non alangli laso aphuthak non alang aphrang keklemtang non BJP atum ke klemkle-et pachunche-et aphuthak cheklem thuthetji jongsi MLA haite pu labangso aphuthak kachechak do ma? Alangli do. Model College tame alanglisi van. Harlongbi Bilongbi College tame alanglisi bonai. Dei. Alangli bonai mane alang aso government dokok jakong dokok po he. Alangli thi pen kali lapen ta pume. Tame alang government ajakong dokok pen tame alangli klemlo. Pini arni itum Dehri along Dolamara pirthe along an ta laso Model College mantha ningje kepik dun dunbomlo, Harlongbi Bilongbi College dunbomlo. To thak hala, non, hula so degree kedo hala abang hula Model School, hala tangkedet. Laso part time aphan ta alangli chechak. Oh, oh, oh. Jongsi mo MLA haidet. Haidet pungte. Lason akemang lo kok sini. Itum ke lahai akimi akam keklem long abang ke itum ke cheram ve. Oi, oi, oi. Lam ve, lam ve. Nangli rat aphan kapachini paklar kelam cholo di. Cholo. Cholo. Kardom secretary ke hai. Kardom. Nangli dak Duar Bagori APHLC General Secretary lo. Mo pen alanglitum dak rat atum dak Rongmonghat kedo arat atum abang ke Sir Roton Ingti aphrang phrang keklem kedam lapen kipi kepajir education ahin punon kepathu adim punon. La kadokave ta lapen dak Model Hospital punon lapen akaprek kaprek along tame lapen pini lang kipi nangji punon, dolong punon, kadokave ta pilo. Si labangso aphuthak nangli laso dak angbong kopine nangli lake chobai putong pudunji ma, nangli labangso aphuthak ahok lo putong pudunji ma, nangli ahin pen kachinidun klardak pen jongsi do pulote nangli than pachini thai. Neli men la Robin Rongpi, neli dak Duar Bagori CC General Secretary lo. Lasi nangli nangkarju alam lake ahok alam. Lasi neli thanji. Ahok lo lake neli thangnat ta alangliphan kepatuji alam ta ave. Neli ke ahok alam si thanji. Neli kaike sitame kethan, neli ke rat aphan sitame ahok alam si than. Un akam un, un-e akam un-e, do bostu do pu isi pu ave bostu ave bostu. Lasi kedamtang alangli EM khibom ahut di PWD EM ta alangli khilo. Lapen education EM ta khilo alangli. Lasi alangli do un ahut keklem kedam ke ladak akheno abang theklongle development ahin ke. La PWD keklem ahut abang ke long ko-an adolong lapen tovar krong ko-an si kabonai nangli chinidun ma? Laso alamthe abang ke le neli clear je sian nelitum adunghet ke atovar ke longni an abang ke neli dak. Dak lake dak Rongmonghat lapen la Deithor APS, Sarthe Teron APS. La hini along angkang abang ke kethekdam long ke ali akimi hini theklong. Lapen dolong abang ke aphrang ke avepin sita alangli a period ahut si Rongmonghat along ta kalanglo, Deithor along ta kalanglo, lapen pu Dolamara along man sitame pen hala Arlong Chihu along ta do, Plus hala kekang adong along ta do. Lake aphrang ke ave sita alangli khibom pusi lahai dolong ke ketheklong. Lapen la model hospital punon. Alangli kekhiulo lapen Harlongbi Velongbi punon. Lapen hala model school, degree college, la-an ta alangli period si keklem kedamlo. Labang ke neli ahok alam si than, ahok apot ke ahok, lapen laso atovar ta hasot ke lason kali ho. Laso atovar ta me iglir. Lason Ingti keklem kedam effect, alangli lason period longle, duk jangplung. Non lason duk jangplung le lapen langbung abi abi theklongle. Halaso hedi. Halaso ke. Set, lasi nelitum kadokave ketheklong abang ke lalo. Ahok alam labang ke. Lake badu le pachorai ta kali nelitum ke hingsi theklonglo. Lapen teroi longveklo. Lo longveklo di. Ya. Te nanglitum ke dak APHLC General Secretary lo. Lasi non nanglitum labangso India Alliance pen Sar Roton Ingti nangtum Bokajan kapardo nanglitum hoi pen abang ke non abang ke. Tangte non abang ke alangliphan MLA jongsi pahaidet pulote lapuson athak ni aphrang ason athak chiklem thuji pu laso abirta nangtum aphan pu jongjong pen nangkachethan do ma? Laso alam chak do, lake alangli si pulo je nelitum alang Indian Alliance mane nelitum APHLC pen sitame kacherapdun ke lahai alangli lam chak jumisen je party pu sitame alangli ke ningje ateng ke keplak keplek ave pusi pu. Je dak ke APHLC pi, nangtum ke APHLC pu alam avelo, Congress pu alam avelo. Lasi ilitum ke non ke Congress ta kali, APHLC ta kalilo, Indian Alliance. Puson thakthak lasi isivet lo pusi ilitum ke la kacheplak kacheplek avelo. Lapen tovar do-an sitame non ason ke padolongle alangli ke ekdom je panalir pa-iksipji pusi alangli ningje. Lasi la neli dak area do-an sitame alang tebok terai la Duarbagori angkang aphan sitame alang keplak keplek ave pusi alangli ningje. Lasi nelitum ke ahoklo ingtangkring pen ning aklong pensi alangliphan kacherapdun abang ke non ta thurpaklo. Nelitum along thangnat alam mane sar pen sitame tangka poisa pen nanglok nelitum pini arni ta hanghe lapen tangka poisa nelitum nangle. Just alangli klem mesenji non kevang ta kedamtang ason athak pen kedamtang apor si alangli klem thui pu nelitum lam chak do. Lapen kedamtang kechokche akelele do-an sitame alangli non kevangji abang lason klemkle pen alangli kadokave ta mesen pensi klemji lapen rat akenang akam ansi alangli klemji pusi. Lahenlo laso lam chak jumisen pusi nelitum ke pini anchot kali kedamtang alangli lam chak pidet pen nelitum thurpak si pini ajo anerlo ta alangliphan si kam klem pibom. Ilitum neli ha khelo an abang pudamdetlo hedi Karbi Anglong an pu abang pudamdetlo sitame la Duarbagori angkang along kapuri atum an di korte lapen ingjir lapen sarpi sarpo tame isi kachiningri do. Je kedamtang je BJP atum keklem kedam ke kechokche kadokave theklonglo. Non pu non je job card amen pen lapen Orunodoi amen pensi kether pensi je along along meeting monit kechipa-ong-i. Kalang. Kopine jongsi self help group a-meeting dolo pulote halatum BJP atum chi-ok si BJP a-meeting jolo an monit do pu paklangji. Komantu ne ke cheque keron amen pensi je monit dopik netum pu pacheklang lasonsi alangtum keklem klem. Lapen alanglitum keklem kedam abang ke kadokave alangtum longdun toi along sitame aning kangsam pen kali. Latum aning aklong abang ke vote pipe ke kadokave arat ta lake ningjedaklo. Lasi alangtum chiphere meme, alangtum un ala chipindak, ya la klem pusita labang ke ahok kalilo, non aphong ke Sar Roton Engti aphansi kadokave ta vote pi-aji pusi ladak kapilo Duarbagori arat ke ningjelo ladak nelitum Bokajan LA under kapuri an ke. Lasi ning theklong, je lasi rat aphan ke je kachiningri thu lahelo, komane kachinine lang dolang, je APHLC pen la Alliance. Congress, la Indian Alliance along alamthe kachinine dolang pulo tangte nelitum non si dambomlo, than dampo kachinine atum aphan, than dam pen pachinipo, anke alangtum sitame thanlo pulo tangte kekroikre abang ke badu ta ave. Lahenlo, lasi Duarbagori arat aphan kachiningri thu ke lahenlo, la kadokave nangkevangji abang ke Indian Alliance, Roton Engti aphansi vote pehaipo pusi neli chinidam. To. Chorolo. Lake Dolamara ahithi lo, dak Duarbagori, dak Dolamara ahithi lo. Lasi labangso ahithi lake aphrang ke ladak ke langbi. Sitame non abang ke kopi apotsi la langbi along tame non ke hithi si non abang ke hithi ahem si kimthiplo. Laso ahithi ajakat aphrang ke hupu ali asap osi kedo. Tame non abang labangso ali, labangso alangbung lake bijoja pinak. Lasi laso bijoja tame non dak Dolamara bojar along kepangtang klong longle kepado klong ta lake Sar Roton Engti lo. Duarbagori, dak Duarbagori IT cell ahin pen kepachini abang ke lahai keklem anta Sar Roton si alangli sorkar kedo apotsi keklem kanglo ton atum. Lasi alangli malomso vet sitame hedi, alangli aningkan 10, aningkan 20 kali sitame alangli non abang ke bojar ahem aphir abang ke thetan lo. Si labangso Dolamara hithi tame aphir abang ke thetan lo. Non abang ke aphrang ke ladak ke bijoja haise ho. Lake chainong chelong ta dam adim lo, sitame non abang hem kimthip. Lake non BJP sorkar ahutsi laso adim abang ke labangso Dolamara hithi along ke kabonai kali. Lake Sar Roton Ingti alang sorkar kedo-un ahutsi lahai ke abi joja along anta non hem kekim mesen abang ke lake Sar Roton Ingti. Jo. Lasi aphrang lake chainong chelong adam monit kedo-unji kali, lapen kedam-unji kali. Non abang ke bahari ahithi abojar lo, dak Dolamara ta, si lahai alongle mokha anta langbi saise lo aphrang ke, bi joja saise lo lake. Si non abang ke bahari abojar lo lake, alangtum aphan pachinilo. Lasi Sar Roton Ingti non kevangjilang MLA sitame itum jongsi pahailo pulote, ansose si itum bojar, hithi punon ba te rong rup rong rup punon ba tovar punon, dolong punon, me punon, ansose si longji. Lalo lasi neli labangso Dolamara hithi ta komatsi labangso ajakat kabonai ma pulote lake Sar Roton Ingti. Nanglitum aphan pachini abang ke lahenlo. Ladak Dolamara kepathu aklam along pu Catholic Mission arai lo. Labangso kepathu aklam sitame bang Sar Roton Ingti si longle namlo. Lapen labangso aphi tame longle alang ahin pensi namlo, lapen Dolamara arat atum aphan dak student atum aphan kepathu aklam aphan tame alangsi bi pitekang, nam pitekanglo, thi pitekanglo lake Sar Roton Ingti si alang council along kekhibom ahut si labangso aphi Dolamara along kepathu aphi labangso aklam tame Sar Roton Ingti si aphrang alangli sorkar kedo-un ahutsi labangso aphi along alongle ta nam tekanglo. Lapen dak Dolamara arat atum aphan kecharli student atum aphan pen chenglok kapathu aning kehang atum aphan tame alangli labangso adim tame thik pitekanglo, nam pitekanglo, lake Sar Roton si kenam pitekanglo.